Il est riche, il est beau, fier, superbe, altier, noble, cynique, arrogant, dédaigneux. Son nom, César. Le voici devenu jeune homme courtisé. Devant tous ses talents, son luxe tapageur, l'on applaudit son vice et l'on vante ses frasques. Méprisant, il affiche une infâme opulence, provoque le Sénat, conspue tout haut celui-là. Va-t-il être saisi, proscrit par la justice? Bientôt ses relations le ramènent à Rome. Se voit-il en prison? L'or en ouvre la porte. Mais l'ambition le ronge ainsi qu'un chancre avide. Voici qu'il est nommé questeur en Hispanie. Parmi les dissolus, il recrute aussitôt sa clique dévoyée de véreux partisans qui dépravent partout, gouverneurs, intendants. Mais au temple d'Hercule, un matin dans Gadès, considérant un buste, il se met à pleurer. Quel spectacle a touché son âme impitoyable! N'a-t-il vu le malheur, cet hydre multiforme, dévorer les humains de ses gueules horribles? Non, mais il remarqua lui qui n'a rien conquis, poursuivi talonné par l'indigne vieillesse, l'orgueilleuse effigie d'un juvénile chef. N'a-t-il pas quitté l'ours? Qui y revient déjà? Pour mener ses projets, il cage des sicaires dans un duel suicidaire, oppose habilement les comices frondeurs contre les optimates, calme les chevaliers pour mieux tromper la foule, critique ou satisfait, plébéien, patricien, tour à tour une manœuvre au Sénat, au Forum, diffame et calomnie les patresses, les tribuns, saisit les magistrats pour des procès truqués, se meut adroitement dans le maquis du code, le dédale sans fin des motions, procédures, braquant le dard aigu des pétitions, poursuites, le précieux paravent, le bouclier subtil, des intercessions, des rogations, des requêtes, le barrage opportun, des vétos, des censures. Le triumvirat sans peine lui fournit, renommé de Pompée et talent de Crassus. Dans le somptueux lit du riche protecteur, le voici de baiser gratifiant une épouse, qui lui paie ses faveurs sur les biens du mari. Dépensant le budget du naïf Bibulus, de spectacles stupreux il gratifie le cirque, puis abreuve la rue d'orgies munificentes. Mais voici qu'un intrus voudrait le surpasser. Conspirateur brutal, pillard, Catilina. Lâchement, il soutient ce noble déclassé, l'approuve en un discours, puis mieux l'écrase ensuite. Par la ville, un crieur ameute le bon peuple. Julius, beau râtelier pour le roi Nicomède, couloir de Bithynie, puis mignon de Crassus, voyez le roi Pompée, n'a-t-il pas une reine? Mais quel est ce hâbleur? Son mortel ennemi? Non, car c'est un agent que lui-même a graissé pour faussement verser un flot de boue verbale. Tel excès de propos diffamant sans conteste jette le discrédit sur le Sénat bernais. Thank you.
voici propréteur en Hispanie du Nord. Dès que sa bourse est pleine, il revient aussitôt. La sape des tribuns de nouveau continue. Le minage éhonté des lois et de l'État de nouveau s'amplifie, s'accroît, s'intensifie. Sans repos, il agit, vente et combine, achète, rassure, intimide ou corrompt, dupe ou dénonce. Commanditants, payants, guetteurs, indicateurs, suivant un magistrat, questionnant ses maîtresses, dupant les affidés qu'il vient de stipendier, soutenant les vénaux pour accuser les probes. Cependant, il parvient à son dessein final, car le voici, consul, entouré de faisceaux. Mais il n'est plus déjà l'affriolant charmeur qui, dans ses plus beaux jours, séduisait les Romaines. Car il est émacié, décrépit, les joues creuses. Des plis rient de son front, lui déforment la bouche. La passion, le désir, l'ont rendu plus féroce, plus enragé, plus acharné, plus arrogant. Seul ose l'arrêter, Cicéron, l'homme intègre. Un infamant procès bientôt l'en débarrasse. Mais il est temps pour lui de montrer sa valeur. Son bataillon rejoint la Gaule chevelue.